Hello na, nyob zoo na, hnub no peb ib tug tij laug lawv nyuj dab, kuv yuav coj nej mus saib peb Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj kev ua dab ua qhua zoo li cas na. Nej sawv daws raws kuv qab mus, kuv yuav coj peb mus saib lawv kev ua dab ua qhua saib zoo li cas na. Cov hauv lauj kaub li las. Cov no tau los cov koj hauv lauj kaub ne. Tạm được. Yuav ntiav tus ntawm tsev ntawm nws tus ntawm mob ntawd los tus nqa kuav nws muaj nws. Yuav tus diab. Koj ntuav ntim, koj tuav ntim tsev, koj saib ntsoov cov no. Koj mob rau tas, txhob mloog tuav ntim tsev, txhob mloog saib ntsoov. Saib ntsoov koj txhob mloog. Nim no kom yawm zej, nim no kom koj tus nyob pem ntaum, nyob pem ntaum a, pa pem ntaum a. Nim no kom tso tuam hnub tais tso nraum, hau hnub tais tso tse, tso hwj yuav tus npua laus na ces. Nim no kom hwj nyob pem tej, pa pem tej, tsuas yuav nrhiav tau tus npua laus no ces tsuas yuav ua teej txwv siab. Nim no kom koj tsuas yuav tuag txwm no hais kho cawv no na las yawm zej. Nim no kom yawm zej kom tso tuam hnub tais tso nraum, kaum hnub tais tso tse, tso hwj yuav tus npua laus na ces hwj nws tsuas yuav mus nrhiav tau nram maj nram suab los nws tsuas yuav ua tau nqaij phau siab rau kwv txeej kwv txwv rau koj nyuam koj hlob ces koj yuav los haus haus yawg maj yawg nram yawg teb yawg lug ncig npua tais kws nraug huv tib si. Koj hla tuaj tom no. Tus no dab tas lawm mas koj ua, koj tuaj tom no. Yawg tuaj tom no, kib yawg txheej tuaj tom no. Yawg Pov, tus tuaj nim no caj npua. Yawg Pov, nim no kws yawg zej, nyob peb ntaus pab peb ntaus, nws cuam hnooj qaim tsi nraum kaus hnooj qaim tsi tsev, nrog fwj yuav tus npuab laus no ces nim no ua txeej txwv siab nim no koj tuag yog ua tus coj npuab no ces nim no kawg vaj tuaj txwm no hais kho ceb no na yawg Pov. Yawg Pov, yawg Zej nws cuam hnooj qaim tsi nraum, kaus hnooj qaim tsi tsev, nrog fwj yuav tus npuab laus no ces nim no nrog maj nrog tuag los, Zej nws cuam hnooj qaim tsi nraum, kaus hnooj qaim tsi tsev, tsuas nyob nrog suab taij tus npuab laus no ces fwj tus yuav mus thiab tau nrog maj nrog suab los no, nyob peb ntaus pab peb ntaus, fwj nyob peb tej nws tsuas pab peb tej, koj tsuas nyob tuaj nrog noj nrog haus no ces noj ntsws muaj ntsws ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub huv tij sab roob nrub toj roob pem mus. Yawg Pov los, txog yawg Pov, yawg Pov tas yawg Suav, txog yawg Ntxawg, yawg Ceeg Ntxhais, yawg Kawb. Yuav tus npuab laus no ces nim no ces wb txwm no ces tsuas yuav tuaj kho, tuaj txwm no hais kho ceb no na. Koj tsuas nyob peb ntaus pab peb ntaus, peb tej nws tsuas nyob pab peb tej, nws tsuas nyob thiab tau nrog maj nrog suab los ces nws tsuas ua txwm siab, koj tsuas nyob tuaj nrog noj ces noj yawg muaj yawg ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub huv tij sab roob nrub toj roob pem mus. Yawg Ntxawg, nim no kom yawg Ntxawg, nim no kom yawg Zej nyob peb ntaus pab peb ntaus ntaus, cuam hnooj qaim tsi nraum kaus hnooj qaim tsi tsev, nrog fwj yuav tus npuab laus no ces nim no kawg yuav tus npuab laus no ces nim no ua txeej txwv siab nim no tsuas tuaj txwm no hais kho ceb no na yawg Ntxawg. Cuam hnooj qaim tsi nraum, kaus hnooj qaim tsi tsev, nrog fwj yuav tus npuab laus no ces fwj nws tsuas mus maj nrog suab nrhiav tau los. Nim no kawg yawg Ntxawg, yawg Zej nws tsuas cuam hnooj qaim tsi nraum, kaus hnooj qaim tsi tsev, tsuas nyob nrog fwj taij tus npuab laus no ces fwj tsuas nyob mus nrhiav tau nrog maj nrog suab los tsuas nyob txheej ua txwm siab, koj tsuas nyob tuaj nrog noj nrog haus no ces noj yawg muaj yawg ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub huv tij sab roob nrub toj roob pem mus. Yuav tus npuab laus no ces fwj tsuas yuav nrhiav nrog nyob pem tej tas pem tej ntshe tus npuab laus no ces yuav pwb txwm pwb txwm no ces tsuas yuav tuaj txwm no hais kho ceb no na. Fwj yuav tus npuab laus no ces fwj nws tsuas mus nrog maj nrog suab nrhiav tau los tsuas nyob ua tau nqaij hauv siab pwb teej pwb txwm, tus koj ncaus koj lob ces koj yuav tuaj nrog haus, haus ces haus yawg muaj yawg ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub, tsis pw tawm pw nrau huv tij sab roob nrub toj nrau pem mus. Yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub huv tij sab roob nrub toj nrau pem mus. Suav, nim no kawg yawg Suav, yawg Zej nyob peb ntaus pab peb ntaus, cuam hnooj qaim tsi nraum kaus hnooj qaim tsi tsev, nrog fwj yuav tus npuab laus no ces nim no fwj tsuas nyob pem tej tas pem tej nrhiav tau nrog noj nrog suab los no ces nim no kawg tsuas yuav pwb txwm pwb txwm no ces tuaj txwm no hais kho ceb no na. Tus npuab laus no ces fwj nws tsuas mus nrog maj nrog suab nrhiav tau los tsuas nyob ua tau nqaij hauv siab pwb teej pwb txwm, koj tuaj nrog Suav, haus yawg muaj yawg ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub, tsis pw tawm pw nrau huv tij sab roob nrub toj nrau pem mus. No ces noj ces muaj yawg ntsam yawg txheeb yawg lus, yawg khawb yaj khawb yim khawb txwb khawb kub huv tij sab roob nrub toj nrau pem mus no ne. Nim no kawg yawg Ntxhais, Nim no kom yawg zej nyob pem ntaum pa pem ntaum ua, nws tsuas cuam hnooj tais tsi nraum kaus hnooj tais tsi tsev. Nram hwj yuav tus npuab laus na ces hwj nyob pem tej pa pem tej nrhiav taub nrag moj nrag suab los na ces tsuas yuav pwb txuj pwb txwm txos ncauj txos hlob na ces tuaj txwm na qhov thiab na las. Tus no mas koj nyob nyob no zoo zoo na, koj ziav ua ziav koj paub, ua ziav koj saib no mas, koj ua tseem tseem koj ziav cuaj xwb mas muab tus nqaij tso na. Muab tau tso tod, muab ntim tod. Muab ntim no tso tod pas ko, ib tus nqaij tso no. Ntshai, luag txiv tij qhov no yog xyaum txawj li ntxwv yuav kheev nkaus txooj na.